jokka masjid karena acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam segera dimulai. Koko tu matu. Koko tu matu. Iyaro sebelum masuk baliho, siapa yang sebelah kiri? Karena masuk ini ada pulau di situ. Iya, iya. Masjid Talu Manipoka. Iya, iya. Kasih. Ada dia tu, Mujahidin. Mujahidin. Iya, baru Bapak Nursidina. Oke, Pak Haji. Oke. Salma. Iya. Ustaz Bintang ada, ada yang penyuluh. Iya. Ustaz Bintang kan? Iya. Bapak-bapak dan Ibu-ibu yang ada di luar supaya segera masuk ke masjid supaya acara kita segera dimulai. Sekali lagi kami sampaikan kepada bapak-bapak dan ibu-ibu yang masih ada di rumah ataukah sementara dalam perjalanan, agar kiranya, oke, Pak Haji, segera ke masjid, acara segera kita mulai. Itu meta pake, Pak. Biar meta pake. Ini meta pake. Oh. panitia supaya masuk. Jangan mi, pegang mi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan wa syukran lillah. Salatan wa salaman ala Rasulillah. Amma ba'du. Acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilaksanakan oleh pengurus masjid, jamaah dan BKMT Masjid Ar-Raudah, Kelurahan Arateng, Kecamatan Tellu Limpoe, Kabupaten Sidenreng Rappang, Kamis, 10 Maret 2022 Masehi, bertepatan 7 Sya'ban 1443 Hijriah, segera dimulai. Mengawali acara ini, kami mengajak hadirin dan hadirat untuk membaca kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya, pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Ustaz Muhammad Jufri. Kepadanya Dipersilahkan dengan hormat. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. إنه هو السميع البصير. وآتينا موسى وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. إنه كان عبدا شكورا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acara selanjutnya, laporan panitia pelaksana oleh Ustaz Restu Wijaya, S.Pd.I. Kepadanya dipersilakan dengan hormat. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Yang terhormat alena tomalebbiki Gurutta Al-Mukarram Al-Ustadz Muhammad Yusuf, S.Sos.I. Beliau merupakan Ketua Tanfisiyah Pengurus Cabang Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang, selaku pembawa hikmah Isra wal Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini. Yang terhormat alena tomalebbiki gurutta Ustadz Mustafa, S.S.Ag., M.Pd., selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe, yang kami hormati para imam kelurahan, para imam masjid, petugas ibadah se-Amparita Lama yang sempat hadir pada malam hari ini, yang kami hormati ibu-ibu majelis taklim se-Amparita Lama, yang kami hormati sahabat-sahabat dari MWC Nahdlatul Ulama Kecamatan Tellu Limpoe yang sempat hadir pada malam hari ini, yang kami hormati tokoh agama, tokoh pendidik, tokoh masyarakat, tokoh pemuda yang sempat hadir pada malam hari ini, serta santri-santri penghafal Al-Quran dari Rumah Tahfiz Al-Quran Nurul Hidayah Palae yang juga kami banggakan. Puji syukur kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena pada malam hari ini ya, kita masih sempat diberikan beberapa fasilitas kenikmatan sehingga menjadi sebab, ya, engkaki hadere ri lalenna iyewe onrong mabbarakkae, tiada lain dan tiada bukan, ya, hanya untuk memperingati peringatan Isra wal Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam tak lupa pula kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar kita, Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi beserta Rasul yang diutus oleh Allah ke muka bumi ini hanya untuk menyempurnakan akhlak manusia. Pertama-tama, ya, mewakili Ketua Panitia Pelaksana Peringatan Isra wal Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari ini, mengucapkan banyak terima kasih kepada seluruh rekan-rekan panitia, seluruh ibu-ibu BKMT Masjid Ar-Raudhah, jamaah Masjid Ar-Raudhah, dan seluruh elemen-elemen yang berpartisipasi, yang mensupport, yang memberikan sumbangsi, dukungan, baik berupa materi, tenaga, maupun pikiran, karena kami sadar bahwa tanpa sumbangsi dan dukungan dari kesemuanya itu, maka kami yakin acara ini tidak akan berjalan semeriah ini. Olehnya itu, mewakili Ketua Panitia Peringatan Isra wal Mi'raj Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengucapkan banyak terima kasih yang sedalam-dalamnya. Kemudian, tak lupa pula kita haturkan permohonan maaf yang sebesar-besarnya, permohonan maaf yang sedalam-dalamnya, bila mana dalam pelaksanaan acara kegiatan ini terdapat hal-hal yang tidak berkenan dengan di hati bapak-bapak dan ibu-ibu, mulai dari proses pengedaran undangan, bila mana ada nama dan gelar yang tidak sesuai dengan apa yang diharapkan oleh bapak-bapak dan ibu-ibu, sampai selesainya acara ini, maka kami mewakili ketua panitia memohon maaf yang sebesar-besarnya, yang sedalam-dalamnya, karena kami sadar bahwa kami hanyalah manusia biasa yang tak terbiasa dengan hal-hal yang luar biasa. Kami sadar bahwa manusia tak luput dari salah dan khilaf. Sekian, saya akhiri dengan ucapan, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, Hikmah Isra Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oleh Gurutta Muhammad Yusuf, S.Sos.I., Ketua Tahfiziyah Nahdlatul Ulama Kabupaten Sidenreng Rappang. Dilanjutkan dengan pembacaan doa. Kepada Gurutta dipersilakan dengan hormat. Tabe, Bil. Macawe ladde' soro-soro ko cedde' bela. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. لا حول ولا قوة إلا بالله وهو العلي العظيم. Yang saya hormati dan saya muliakan alena to malebbita Bapak Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpoe. Yang saya hormati dan saya muliakan sahabat Ketua MWCNU Kecamatan Tellu Limpoe beserta seluruh sahabat-sahabat dari Nahdlatul Ulama. Yang saya hormati dan saya muliakan Ibu Ketua Fatayat NU Kabupaten Sidenreng Rappang. Yang saya hormati dan saya muliakan para tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, seluruh tamu undangan dan pejabat pemerintah yang sempat hadir, ibu-ibu majelis taklim tanpa terkecuali, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sitongenna iya ulengnge tamani uleng Sa'ban. Kita mengadakan acara iyanaritu peringatan. Jadi, pekkui carae makkibbua siddi kegiatan nawedding mancaji siddi laleng itempu untuk mingngerangngi siddi peristiwa. Iya engkae naalami ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan peristiwa ini hanya terjadi sekali dan tidak akan pernah berulang. Aga tujuanna? Iyako engka aga-aga yonroi toli maringngerang, berarti engka hikmah ko ti lalenna nakandung. Nah, iyana melo icapai ri lalenna iya wenniewe, meloki mala dua tellu hikmah. Iyako ipabbicara hakiki, meloki sappa dua tellu barakka. Iya weddingnge engka yala boko temmawari, immagi namancaji mappadeceng pangkaukeng, immagi naengka mancaji mappatamba teppe ri lalenna atuo-tuongeng linota. Nawedding madeceng ampewe, madeceng pangkaukengnge, nasukku pakkasiwiangnge, naweddingngi engka salama ri lalenna atuo-tuongeng linota, makkotoparo paimeng matu asalamakengnge ri wanua akhera matti, insyaallah. Jadi, iya wenniwe rogiki tu narekko reweki na degaga talolongeng. Tania paccaramae bawang rogi, namuidi rogi to. Iya naturungi nak pusa mabbicara, ko dega talolongeng manrasaki. Jadi, sedapat mungkin engka barakka wedding talolongeng. Sitongenna, iyako ibukkai kitta sejarah, Nabi purae napallaleng Puang Allah Ta'ala di malam hari, engka tellu. Nomoro siddi Nabi Musa, nomoro dua Nabi Harun, nomoro tellu Nabiullah Nabi Lut alaihi salam. Empat Rasulullah. Tapi iyaro Nabi Musa sibawa Nabi Harun sibawa Nabi Lut hanya diisrakan, ipallalempenni dengan jarak kurang lebih 400 kilometer, de nagenna sipolo wenni nola. Itu meninggalkan kaumnya dan Nabi Lut, sedangkan Nabi Musa berangkat untuk berdakwah ke Firaun. Dan cinampa mi nola lalengnge, tapi dia berjalan. Iyanaro ipa Isra. Nasaba yasengnge Isra perjalanan malam. Kemudian Nabi ya pura ipa Mi'raj, ipenre okko langi'e dua. Nomoro siddi Nabi Isa alaihi salam. Iya langsung yakka menre lokko langit kedua. Jadi iyatu ampai Nabi Isa, lettu iya essoewe engka mopi okko langit kedua. Nanti di akhir zaman akan turun. Engka ko hadesa, "Yanzilu Isa ibnu Maryam min manaratil baydha." Akan turun Nabi Isa fi yaumil jum'ah. Jadi esso Jumana ipano Nabi Musa dan diturunkan melalui Manaratul Baydha. Bahkan ada riwayat mengatakan masih basah rambutnya dan akan sholat Jumat bersama dengan Imam Mahdi. Itu di akhir zaman. Makanya, iya Nabi Isa langsung yakka menre ko langi'e, nasaba isalamakkan ko Puang Allah Ta'ala. Iyaro Nabitta selain Isra juga Mi'raj. Ento? Jadi selain ipallalempenni, ipenre ti menre langi'e. Na iyaro Nabitta sitongenna wettunna yalo ko Makkah, de natteru lao Masjidil Aqsa. Saba iyatu ko ku iya aya'e, "Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa." Memang starna okkui Masjidil Haram dan paccappurenna okkui Masjidil Aqsa. Perjalanan Isra'na, tapi Mi'rajnya naik. Makanya Nabitta pole Makkah ibawa lao Madinah. Okkui Madinah isuro massempajang dua rakang. Selesai massempajang Nabitta makkutana, "Hai Jibril, onrong aga iye?" Makkeda malaikat Jibril, "Inilah Madinah. Di sini kelak engkau akan berhijrah." Dan onronna Nabitta massempajang wettuero, di situlah dibangun Masjid Nabawi. Melanjutkan perjalanan, idampingi ko malaikat Jibril, laibawai lokko Gunung Sinai, Bukit Tursina. Isuroi massempajang dua rakang. Selesai massempajang Nabitta, makkutana ko malaikat Jibril, "Onrong aga Jibril e?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa mabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala dan di sini dia menerima wahyu. Wa kallamallahu Musa taklima." Setelah selesai, dipatterrusi Nabitta, 13 kilometer bagian selatan Masjidil Aqsa, engka onrong okko riaseng Baitul Lahmi, onronna Nabi Isa jaji. Ibawai Nabitta lokkoro, nappa isuro massempajang dua rakang. Selesai Nabitta massempajang, makkutana, "Onrong aga Jibril e?" Makkeda malaikat Jibril, "Di sinilah Isa bin Maryam lahir." Nah, selesai mani okkoro, nappa ibawa lokko Masjidil Aqsa, langsung memimpin salat. Nabitta mancaji imang. Makmunna 24 nabi dan rasul, ciddi ba tau tuo. Nabi Isa bawang. Iya sesae tau mate maneng. Maga ko engka imang, Pak, tau mate makmunna. Nulle de nonro. Iyatona mancaji isyarat makkeda iyatu Nabitta imamnya para nabi. Nasaba alena mancaji imang, menjadi makmum itu para nabi dan rasul. Iyana mancaji dasar. Setelah itu baru Nabi diangkat, diantar ke langit. Iyana mancaji istilahnya pembahasan di kalangan ulamata makkeda, iyaro sitongenna sempajangnge tania pakkasiwiang baru. Jaji aja takkeda pole mani mammeraja Nabitta nappa engka sempajang, tidak. Nasaba massempajang memanni Nabitta nappa jokka. Ipallalengngi Nabitta leppatui massempajang. Sebelum Mi'raj, Nabi pun sudah sholat. Kemudian sininna Nabi itu engka maneng sempajanna. Nabi Zakaria massempajang okko lalenna mihrab e. Wa huwa qaimun yusalli fil mihrab. Itettongi massempajang Nabi Zakaria di lalenna mihrabna. Maryam massempajang, Nabi Isa massempajang, "Saya diutus oleh Allah untuk mattumali lao ri indo'ku mapparentangi sempajangnge sibawa sekke'e." Jaji, Nabi Isa massempajang, Nabi Ibrahim massempajang. Jaji, de tu gaga nabi de nassempajang, engka maneng sempajanna. Naiya Nabitta kan imonriwi. Berarti iyatu sempajangnge engka memenni semenjak engkana yaseng Nabi. Jaji aja takkeda Nabitta mananappa engka sempajang, de. Maittana. Nabi Adam mopa massempajang. Nah, iyanatu matu nengka pembahasan makkeda, iyaro sempajang subuh sempajanna Nabi Adam. Sempajang loroe sempajanna Nabi Ibrahim. Sempajang assarae sempajanna Nabi Yunus. Sempajang mangaribie sempajanna Nabi Isa. Sempajang issae sempajanna Nabi Musa. Iyanaro nengka pembahasan dalam kitab Mabadi Asasi, narampe tau panritae makkeda iyana he. Jadi, okkitu penjelasan-penjelasanna tau panritae matu, matu pi ubahas iyaro. Mudah-mudahan kurangi 10 menit tette sera, taparingerrangi muka ko genna sijam. Apa sijama maccarama. Aja nani paliwangi sijang. Namu iyaro mapeddi ulu tokki matu ko metta laddai. Jadi, iyaro Nabitta, saya tidak bahas sebelumnya. Langsung diangkat ke langit pertama. Siruntuk Nabi Adam. Jadi, iyatu pangonronna langi pammulangnge Nabi Adam. Menre i lokko langit kedua, siruntu'i Nabi Isa. Sibawa siruntu toi sibawa Nabi Yahya. Nah, menre i langit ketiga, siruntu Nabi Idris. Langit keempat, siruntu Nabi Yusuf. Menre matteru Nabi, langit kelima, siruntu'i Nabi Harun. Menre lokko langit keenam, siruntu'i Nabi Musa. Naik ke langit ketujuh, siruntu Nabi Ibrahim alaihissalam. Matteru Nabitta lokko yase'na langit ketujuh, engka ciddi alam okkoro asenna Baital Ma'mur. Onronna malaeka'e mattawapa setiap waktu. Engka Baitullah koro, yasengnge Baital Ma'mur, engka Ka'bah koro, persis dengan Ka'bah yang ada di bumi. Dan di situlah malaikat tawaf. Iyanatu nakkeda malaikat Jibril, "Eh Muhammad, aterruno menre, gangka ma iya iye." Jaji iyatu batasanna malaeka'e de nokko langie, yase'na langie nonroi. Yasenna Baital Ma'mur. Okkoniro monro sininna malaeka'e, mattawapa. Beribadah kepada Allah, tapi tungka-tungka langie engka maneng malaeka'na. Iyamitu nano okko lino narekko tugas. Iyatu ampai malaeka'e engka ditugaskan malao lisu lokko lino. Iyako e subui, ennoi. Iya meloe jaga kossoi. Iya tosi narekko assarai, noi meloe jaga ko wenniwi. Purapi massempajang assara, enenre iyatu malaeka jaga essoe. Jadi dua pergantian itu. Makanya itu ampai sempajang subuh disaksikan para malaikat. Makkeda magi nengka, na degaga sempajang de nasaksikangi malaeka'e. Nasaba iya subuhe dua kelompok malaikat ketemu. Malaikat penjaga malam masih ada, malaikat penjaga siang sudah turun. Ketemulah di waktu subuh. Iyanatu nakkeda Nabitta, siapa yang bersedekah di waktu subuh, maka ada dua kelompok malaikat yang mendoakan. Nasaba siruntu iyanatu ampai yase'i pahalana sedekah subuhe, na iya passidekka sedekah loroe. Iyako engka tau massumbang ko subui, de tu napada barakka'na narekko tangessopi nassumbang. Magai? Nasaba dua kelompok malaikat millau doangengngi. Makanya engka yaseng sedekah subuh. Aga barakka'na? Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi menyampaikan, siapa yang bersedekah subuh selama 40 subuh, tidak terputus, maka dia bisa gunakan untuk berdoa kepada Allah, karena itu bisa tembus doanya sampai ke arasy. Nah. Makitu ampai tau panrita napagguruki untuk sedekah subuh. Itu. Kemudian sholat asar masalah. Nasaba engka hadisna Nabitta rampei pole ku Ibnu Abbas makkeda, narekko engka tau de najamai sempajang assara'na dengan sengaja, maka sininna decenna mappammulai ele lettu mangaribi tadde maneng. Nah. Jadi masalah tu iyaro. Iyako sempajang loro de nijama, engka mui appalanna passidakkai siba sikkiri'e. To madosa tomi ha. Tapi iyako sempajang assara de tajamai, tadde maneng iha decengnge mappammulai to moto lettu tama mangaribi. Nasaba memang ternyata iya dua salat e dijaga oleh dua kelompok malaikat. Nah, makitu jaji aja tacapa ina. Iyatona tu dua sempajang maderri marejji-rejji najama tauwe. Iyako sempajang assara, iyako paggalung naseng bae manyameng to majjama, pallemmani. Iyako pakkantoro naseng to matekko. Siona rebo pole kantoro e. Iya, tapi sempajang subuh itu tau mateppe pa tu nappa wedding napigau tongeng tu sempajang subuh e. Jaji tau makanja pa teppe'na tu nappa massempajang subuh. Makanya makkeda gurutta Profesor Doktor Hamka, iyako meko mita selleng, iyako malleppe'i tauwe. Kamana ko tu sellengnge sipulung. Namo de nappuasa engka to lao. Tapi iyako meko mita tau mateppe, iyako subui. Makkiro. No. Iya engka kamma kallolo memang baine, laono masigi massempajang subuh, mutiro-tiro, makkeda engka ga anak dara lao massempajang subuh. Itu wedding tu. Iya miko acara dandu nengka, iya makkotomi tu. Iya. Kemudian, iyaro Nabitta ipodanni ko malaikat Jibril, "Atterruno Muhammad, saya tidak bisa mendampingi sampai ketemu dengan Allah." Gangka ma iya, iya. Kapang uliweng iya onrongnge, hancuru'ka. Iyanatu appai makkeda majjappa rokko kitab Barasanjinna, makkeda dalam risalahnya, dalam kitab Barasanji itu, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau Muhammad cahaya di atas cahaya. Nasaba malaikat Jibril cahaya, tapi de nulle tembus si melo'i mulauwi. Sehingga engkau lebih tinggi daripada dia. Natu nakkeda, "Anta nurun fauqa nurin." Menre Nabitta kenre lo. Engka alam yase'na Sidratil Muntaha, yase'na Baital Ma'mur, asenna Sidratil Muntaha. Tapi de nokkoro Nabitta, engka opa yase'na. Satu langkah lagi. Makkedai witai caramana sere'na esso gurutta Profesor Doktor Syekh Ali Jum'ah, beliau mengatakan Sidratil Muntaha di atasnya itu ada alam namanya alam pena. Iya ku idi alam memori. Jadi sininna peristiwa melo'e kejadian okko lino engka maneng okkoro. Sampai kama lino engka maneng okkoro. Jadi iyako engka tau ipatembus pakkitanna sampai bisa melihat tempat itu, maka dia akan mengetahui sesuatu yang jauh sebelum terjadi. Nah, iyanatu nisseng nakkeda Nabitta, "Desaka ilullungeng lino, lauwitai cappa'na, makkua ummakku matu cappa'na." Makanya Nabi informasikan karena dia sudah melihat sampai akhir. Nah. Jadi, engka tau panrita yang bisa tembus dibukakan tabir oleh Allah. Tapi deni penre, cuma dibukakan tabir, kemudian diberikan rahasia. Akan diberitahukan rahasia-rahasia langit. Nah, makkiro magai, nasaba mega sempajang sunna'na. Iyatu tau mega sempajang sunna'na, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Limakku nala lima. Matanna, pandangannya adalah pandanganku." Makanya iyako pakkitanna Puang Allah Ta'ala, nala pakkita bettuangenna, dia bisa melihat sesuatu yang Allah simpan dan rahasiakan untuk yang lain. Makkiro. Jadi, ukitu sitongenna rahasiana. Makanya itu sempajang sunnah, Pak Bu, penting. Iyaro to panritata idi, mega sempajang sunnahna. Iyopo idi, biasa minimalis mi. Dua yolona subuh, dua yolona loro, dua monrinna loro, dua yolona assara, dua monrinna mangaribi, dua monrinna isya. Minimalis. Tak dua. Kemudian, alam pena itu makkeda gurutta Kali Sidenreng almarhum, iyanaro yaseng alam istawa. Nah, iyaro yasengnge alam istawa, okkoniro mabbere selleng Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyanatu napoadai makkeda, "At-tahiyyatul mubarakatu shalawatut thayyibatu lillah." Makkedai Puang Allah Ta'ala ro, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Jaji Nabitta iyatu paui, "At-tahiyyatul mubarakatu shalawatut thayyibatu lillah." Iyanaro ada napau Nabitta siolonna Puang Allah Ta'ala. Siolong langsung. Makanya Nabi itu mengatakan, kelak di hari kemudian orang beriman akan melihat wajah Allah seperti bulan purnama. Makanya, aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika." Upassalama'no Muhammad. Ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Umaseitono. Aga naseng Nabitta, "Assalamu alaina," tapassalama'ka, Puang. "Wa ala ibadillahi sholihin," nenniya atammu iya engkae soleh. Nalai deceng, napaccioki Nabitta. Iya kene iya, Pak, nakkedana Puang Allah Ta'ala, "Salama'no, sabbara'ni monri." De nawingerrangi. Ya usalama'na urusu toni urusammu ikui monri. Ya toh? Tapi Nabitta de, karena memang Nabi itu selalu dia mengingat umatnya. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Makke Nabitta, "Assalamu alaina," tapassalama'ka Puang, "wa ala ibadillahi sholih," sibawa atammu solewe. Iyanatu nakkeda tau panritae, iya ko mubacai tahayyae, pallaisengngi ri lapalengnge, passiddi ri paringerrangnge. Jaji, "At-tahiyatul mubarakatu salawatu thayyibatu lillah," leppakko. Nappa musambung, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," leppakko. Nappa mupatteru, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," leppasiki. Nappa, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Aja tapasisumpung iyaro, aja takkeda, "Tahiyatul mubarakatu salawatu wassalamu alaihi wasallam, asyhadu an la ilaha illallah." Tapisai. Nasaba lengngi kalamullah, lengngi kalamur Rasul. Adanna Puang Allah Ta'ala, adanna Nabitta, aja mupassiddi. Tapi okko paringerrangnge, aja mupallaisengngi. Iyanatu nakkeda, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Makke Nabitta, "Assalamu alaina," Puang Allah Ta'ala Nabitta ro, "wa ala," maccio toni okkoro, "ibadillahi sholihin." Iyanatu naseng pattarekae dua temmassarang, tellu temmallaiseng. Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta, kemudian idi atanna engkae mateppe tapaccio aleta okkoro. Iyanatu nakkeda, iyako massahada ko muajjello, aga jello. Itu biasa pakkutana. Aga najello tauwe? Agae majjello? Iyatu ampai pajjelloe magi naiye? Mana tenna indo limae? Iya pajjelloe satu-satunya memiliki saraf yang tembus ke kalbu, jantung, pajjelloe bawang. Yang lain tidak. Makanya, iyako bebbi yokku ilaleng jantungnge, kedo to tu iye. Iyako to massahada nasisumpung, nabettu lokko ilalengnge, kedo tu iye. Siaccioreng kedona ku ilaleng. Iyanatu nakkeda, napakedo tu alena. Narekko sikadongngi. Apa iya matokko iyanatu makkeda aga majjello, iya mbebbi e okkoe napakedo iye. Tapi tidak selamanya ini bergerak. Iyako tembusi kedo iye. Iyako de natembus, de nakedo tu. Nah, iyanatu ampai makkeda ulama pahakikie, deje na iyatu tattongka-tongkangnge. Nah, tania iyatu. Pa engka tu tau natongka, sudolo, sudolo, sudolo. Tania. Jadi, asyhadu an la ilaha illallah. Kedo tu iye. Biasa naputa alena makkoe. Ko makanja iyatu, nasaba nacciori lapalengnge engkae kedo koe. Maka de tu nasala makkeda lapaleng naoki, tapi deni oki makkeda la ilaha illallah. Sikedongngi okkoe ilalengnge sibawa iye. Iyanatu nakkeda bekku kukunna suruga. Joko pattareka, tapi aja no bahas maneng lokor malah sauluki matu. Yang penting tajamai matu sempajangnge matu pi walengi kami nama gampang. Itu, makkeda we, maka tu peraji de engka maka gampang matu walengi. Kemudian, salawat, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Di situ tidak ada kalimat sayyidina. Iyana maderri nappangewangi tau. Engka tau bacai, kalau saya itu salawat utari sayyidina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Saya kasih sayyidina. Nasaba sayyidina itu mappakkeada illau ri Nabitta. Jadi ko salawatna malaika dega sayyidina, makkedabai malaika, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad." Iyamiro napau malaika. Pak malaika ini tu massalawa lokko Nabitta tania alena. Malaika'e okkoe, aga senna, okkoe Baital Ma'mur, iyanatu salawaki Nabitta. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Nah. Jadi ga sayyidinana. Jadi ko engka tau massempajang na iyatu nabaca Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, maka iyatu cocok. Iyako nabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, de nasalah. Paham ya? De nasalah. Pada ko millauka wae, guru-gurutta biasa male analogi, makkada pada ko millauka wae rinung, kada talengnga wae ta sikaca, tapinrekengnga wae sikaca, maka itu sesuai dengan perintah. Tapi iyako malaki wae sikaca, nappa malaki lepa-lepa, tapatadangi yawana, maka itu mappakkeada iyasenna. Jadi, Allahumma salli ala Muhammad itu melaksanakan perintah. Iyako Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, mappakkeada ri lalenna passurongnge. Itu bedanya sedikit. Kemudian, pura iyaro noni Nabitta, iyanaro sempajang natarima ro. Iyanaro sempajang bettuangenna, sisa istilahnya aga jero. Naseng to panrita makkedai, sitarimaiyanni Puang Allah Ta'ala, natarimani Nabitta sempajangngero. Natarimani. Jadi iyaro sempajangnge okkoniro pura natarima, okko memettui atinna Nabitta ipatama. De nakko ulunna, okki atinna. Jaji iyako Nabitta memang sempajang, la ya'rifu wala na'rifu, de gaga naisseng. Nasaba sitembus memettui atinna. Iyanatu nakkeda Sayyidina Ali, iya Nabitta ko purani kama Bilal, de nagaga ina mawia rupanna Nabitta samanna dena natanraiki. Naiya ko sebelumna massempajang Nabitta, batena mitaki cawa-cawa cabberunna Nabitta mappasau kininnawa, tapi iyana melo massempajang Nabitta de, samanna de natanraiki, onro ladde'na bettu atinna Nabitta ko melo massempajang. Nasaba okko memetti atinna ipatama. Iyanatu ampai biasa makkutana sahaba'e, makkeda, "Maga ko Nabi massempajang? Maga paringngerranna?" Makke Nabitta, "Iyako Nabi massempajang, de gaga tau nissengngi iya timonrinna. Namo engka sadda, de nissengngi. Yopo idi ko to massempajang nengka tau barassingai rissaha, makkeda lanu iyaro barassingani ka tau ko tania." Itu massempajang iye. Jadi to, tapi iyana sempajang Nabi e, tania sempajanna atae. Matu bekang iyaro ko Nabi makkuaro. Kemudian, noi Nabitta, ripanoni okko malaika ero, padeni dampingi. Jaji aja takkada iyaro Nabitta tarima sempajang idampingi okko malaika e de. Gangkami onna Baital Ma'mur malaika e. Dena nenre la yase, jaji cadiddinna mani Nabitta tu siolo Puang Allah Ta'ala natarima sempajang. Cadiddinna mani. Natarimana Nabitta ronna sempajangnge, iyanaro mancaji masalah nasaba makkuye. Noi siruntu Nabi Ibrahim, tappa iya mettomiro nakkutana Nabi Ibrahim makkeda, "Eh Muhammad, aga mupoleang?" De nakkeda aga napodakku Puang Allah Ta'ala. Makkedami, "Aga mupoleang?" Makkedai Nabitta, "Sempajang." Nasa siaga? Nasa 50. Jadi makkotiaro wita di Nabi Musa iya matoro matu nakkutana, "Aga mupoleang?" Makko metiwi ta ko engka tau lo jokka. Lo engka tau lo Malaysia narewe tappa makkutana aga napoleang, nasa Milo. Engka pa tau ko mai lo Malaysia, lettu Malaysia, aga nakkutana pa Malaysia e, aga napoleang, nasa baje. Tau pole Mekka, umrah, aga napoleang, naseng sujadang. Cere kristal, gincung, cilla, bilang-pilang. Pa, iya mettomiro nakkutana, ana poleang, de nakkeda, aga muita? Iya miro nakkutana Nabi Ibrahim, aga mupoleang Muhammad? Oke, Nabitta sempajang, siaga 50. Makke Nabi Ibrahim, "Assellengengnga Muhammad. Assellengengnga. Okko umma'mu, suroi baliwi sellekku ri laleng sempajanna." Jaji engka tu tambahan. De nakkorona natarimai Nabitta tambahanna kega. "Kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim." Iyanatu nayaseng salawat Ibrahimiyah. Namo de tabaca iyatu essa to sempajatta. Namo massahada bami napaki massalawa essani, apa iyamitu wajib. Tapi magi dibaca salawatna Nabi Ibrahim, "Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim," atau "Kama sallaita ala Ibrahim." Aletti asalamakeng Nabi Ibrahim. Magi nillau doangeng Nabi Ibrahim? Nasaba engka jancinna. Iya ko nillau doangeng mokka umma'mu Muhammad, sitengnga appalanna passidekkaku utarongengngi matu ko suri monri. Jaji itu tau cedde, mala'na, Pak, maega mo matu. Engka-engka kena tarongengngi neneta. Pak, iyatu Nabi Ibrahim neneta, idi appona manengngi. Makko metti wita nenewe, Pak, iya nengka gaga nanre tappaningerrang appona, kecuali nene sekke. Maderri lalo ade nanre, nasai de wanre ya, taro banni appoku. Itu Nabi Ibrahim napau naseng sitengnga appalanna passidekkaku, tawana matu sebagai syafaat dariku. Kega iyaro appalanna Nabi Ibrahim, appala passidekka Nabi Ibrahim, nappa nillau ko Puang Allah Taala. "Eh Puang, talengnga kesempatan meka panre manengngi sininna atammu, mappammula iya essoewe lettu kama lino." Mappammula Nabi Ibrahim nabi lettu kama lino, napanre manengngi. Degaga tau ko masigi de nasidekkai Nabi Ibrahim. Sininna isa'na lino, Pak, laisidekkai maneng. Aja takkeda selleng, kapere laisidekkai. Yahudi laisidekkai Nabi Ibrahim. Sininna tau mo nasidekkai maneng. Nalettu kama lino. Ikabulkangi paddoangenna to, Pak, makkedai Nabi, makkedai Puang Allah Taala, "He Jibril, tamako malai kapuru'na suruga mualengngi Nabi Ibrahim." Jadi Jibril itu mengambil segenggam kapur di dalam surga, nappa naleng Nabi Ibrahim. Makkedai Puang Allah Taala, "Suroi buangngi ko tasi'e." Nah, itu digugur, ditaburkan di laut. Iyanatu mancaji pejje. Kapuru'na tu suruga mancaji pejje. Iyatu ampai de tu gaga tau lino de nanre pejje. Passidekkana Nabi Ibrahim. Iyanatu nampai Imamul Ghazali, ada kitab terjemahnya itu di rumah dalam kitab Ihya Ulumuddin. Makkeda Imamul Ghazali dalam bab makanan, adab makanan itu, nanigi-nigi tau manrei passidekkana Nabi Ibrahim sebelum nanre anrena, maka akan dianugerahkan kecerdasan sebagaimana cerdasnya Nabi Ibrahim. Paddoangenna tu iyatu. Jadi, kongka anana'ta meloki ko maccai, tasuroi manre pejje cedde, nappa manre. Iya ko purai manre nanre, manrei pejje cedde, nappa minum. Maccai iyatu matu. Cerdas itu. Karena itu doanya Nabi Ibrahim. Itu ada di kitabnya Imamul Ghazali. Nah, itu caranya supaya macca anak. Ini, pejje, pejje, pejje. Yang kedua, iya ko engka tau manre pejje cedde nappa manre nanre, tidak akan keracunan makanan. Karena itu yodium asli. Nah, yang ketiga, iyana pokok. Tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang makan garam sedikit sebelum makan dan makan garam setelah makan. Itu pabburana. Itu untuk laki-laki. Yo pidi matoae sabarani. Ini. Jadi itu barakka'na pejjewe. Jadi, inatona tu passidekkana Nabi Ibrahim. Kato tu paddoangenna Nabi Ibrahim nabbereng, "Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar." Kemudian ditambah kalimat, "Wala haula wala quwata illa billah." Inatu tanang-tanang okki lalenna suruga. Nigi-nigi tau melo duppa tanang-tanana, mattanang-tanang ki lalenna suruga. Karena suruga itu gersang. Mengatakan gersang, ada belum, istilahnya engka tu ko suruga depa gaga tanang-tananna. Na nigi-nigi baca iya sikiri'e, iyanatu tanang-tanang, tau mattanang-tanang okki lalenna suruga. Iyanaro. Ya, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tambai tau panrita, wala haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyul azim. Nabitta tambai dia tu. Nasaba itu kalimat itu ada di sayapnya malaikat. Nah, iyanaro. Ya, iya namu iya miro tala sikki dia, ponco mi, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. La haula wala quwata illa billah. Iyanaro. Ya, ko makkeda malampe ustaz, saya tak polo-polo ni, ko siningi subhanallah, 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 subhanallah. Salah saya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ko Arabai, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ko Kamis, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya ko Juma'i, la haula wala quwata illa billah. Tuli pakkuani ro matteru, ko makkedaki malampe mopi ero, idi mani bawang. Sikiri'na Gurutta Kali Sidenreng tala, ya sikiri'na Gurutta Kali Sidenreng. Saya kemarin ketemu dengan Pak Japar Langko. Podangnga naseng iyaro Gurutta biasa ulureng, pas menre okko toe, "Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Bismillahi majreha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim." Nappa tuda Gurutta, nappa makkeda, "Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim." Tuli mabbismillah mi nalettu. Nomani okko toe gari ni tena ko Pak Japar Langko naseng. Akkasiaga ibaca bismillah ronna apa naseng ide ni bilang. Baca bammi. Barakka'na wita ko kitta e narekko engka tau tuli mabbismillah ri lalenna allalengenna, dena terlambat ya tu ko melo ko jokai. Dena terlambat. Bettuangenna ko makkeda macipi wettue mace i majala lengnge bismillah ko matteru mudapi ya tu. Itu. Di engka to tu kissana Gurutta Malik Belawa, ini langsung tau mantaraengngi otona nola. Makkeda iyaro Gurutta Malik, sikkiri'na bismillah. Nasuro manengngi menre okko toe, apa lalengnge koro Kolaka Utara biasa, pole pelabuhangnge, sijappa sitengnga yola nappa idapi okkoro Lapai. Sijappa sitengnga, namo ero tattongka-tongka to. Sisenna melo rewe Gurutta, meyantara, makkeda Gurutta Malik, "Enre manenno." Enre manenni tauwe, nappa menre Gurutta Malik, mabbismillah, makkeda iyaro sapiri otoe de nengka nalantang otoe nalettu pelabuhangnge. De nengka nalantang, lari mallempumi otoe. De nengka naluppa-luppa, makkeda engka sa luppa-luppa, iya naseng wakatani batto mani setirna. Lettu sisenna naseng to rewe magoccanni, ha, apa de niga Gurutta. Jadi, itu Gurutta Malik Belawa itu, Gurutta Kiai Malik itu wali. Wali Allah yang diberikan karamah oleh Allah. Itu. Jadi, toto panrita mako tu, Pak, Bu. Tapi aja na iyaro ilellung. Amalkangi matteru sikkiri, insya Allah. Namo salawat mi, namo istighfar mi, yang penting kata panennungeng. Apa iya memang tu bismillah, Pak, engka metto. Ibaca akkapitu selama 40 hari, wedding ipake millau doang. Iya ko engka aga-aga cia laku, cia tarala, bola ibalu, mi balu na cia tarala, dara ibalu na cia tarala, bacangi bismillah, kasiaga, 762. Ka 762 selama 40 hari. Tarala iya tu. Nongka anak dara cia laku iya to tu tasuro bacai. Tajanda cia tarala. Itu. Iyaro. Bismillah mi he. Kemudian, paterui. Noi Nabitta, iyaro Nabi Ibrahim matturu, noi Nabitta lokko langit keenam, siruntu Nabi Musa. Nabi Musa mi makkutana, makkeda, "Aga mupoleang Muhammad?" Makkeda Nabitta, "Sempajang." Naseng, "Siaga?" Naseng, "50." Makkeda Nabi Musa, "Jolo-jolo Muhammad. Iyaro iya ummakku mawatang, malampe umuru'na na mawatang. Iya ko ummakku isuro jame tu 50 siladde, apalagi ko ummakmu. De namalampe umuru'na." Apa iya tu umma maddioloi maraja memang tu taunna. Apa iya Nabi Adam 15 hasta, berarti pada tanrena tiang listiri e. Iya, pada tiang listiri e loppona. Pede laui tu tauwe, pede madenni. Iya. Pak, iya madenni, anak munri ka madenni mana mani to? Pede madenni mani. Pede laui, pede madenni. Tau matoa je na riolo maraja maneng mopa. Iya magi na makkokkoe anak SD we riolo, Pak. Pada anak SMA e makkokkoe. Te larinnoi pede madenni. Jadi tu tau rioloe maraja. Makkomono ro nara madenni. Ita gare makkokkoe. Engka anak makkokkoe nappai 5 taung umuru'na na mau bange. Gitu. Engka. Iji makkoti haro. Gitu. Pede laui he. Na iyanaro Nabi Musa makkeda Muhammad, jolo-jolo enre ko millauwi kurang. Makkeda Nabitta, "We, makkotonga bela. Nanawa-nawai naseng deka maka si nulle pigau inanci paccallang. Ah, menre. Saranna Nabi Musa, menre Nabitta. Kurangi lima. Marioni Nabitta, nasai kurangi lima, 40 mani lima, makkeda Nabi Musa, enre po millaui. Mega mopa iyatu. Menre si iyaro Nabitta ipallau lisu metoko Nabi Musa, akkaserai mallau lisu. Lima mani soro. Makkedani Nabitta, lima mani Musa. Makkeda Nabi Musa, de, enre po millaui Muhammad. Duana je. Makkeda Nabitta, cicanga menre ikurangi lima. Na lima mani, yako menre ka cappuni. Makanya makkeda Nabitta matana, nak. Saya berat. Cukup itulah yang lima. Makanya aga naseng Nabi Musa, Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Ite akkalanna Nabi Musa, Pak. Makalasi memetti Nabi Musa. Makkeda tau panrita, makkalam memettoi Nabi Musa. Iyaro Nabi Musa engka pangillauanna wettunna mancaji nabi de nikabulkan. Aga? Meloi mitai secara langsung rupanna Puang Allah Ta'ala, tapi tidak dikabulkan. Makkeda, "Meloka je mitaki, tappitangi aleta Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "De mulle Musa." Ji dena de tennia Puang Allah Ta'ala, de nawedding pita. Nabi Musa de nullei. Iyaro lagi, Pak, wettunna isuro tarimai wahyue. Tarimai kittana, mesi pabbicara siba Puang Allah Ta'ala. Isuro mappuasa 30 essona, nappa yale peraturan, aja lalo mubissai wisimmu. Aja muassika gigi. Tapi gennai 22 essona mappuasa, morei, ni maui timunna maja baunna, reppo takkeju, nagoso isinna. Iyanaro dasarna siwae. Dan didenda Nabi Musa disuruh melanjutkan puasanya sampai 40 hari. Bayangkangngi pelanggaranna Nabi Musa, Pak, massika gigi mi nisuro tambai puasana 10 essona. Itu Nabi Musa. Baru bisa tembus. Tapi iya memang towi ta Nabi e, Pak, rata-rata iyaro hukumanna 40 essona. Nabi Musa 40 essona mappuasa. Nabi Adam 40 essona suju. Nabi Ibrahim 40 essona ko apie. Kemudian Nabi Yunus 40 essona ko perruna balewe. Wettanna balewe. Iyanatu nakkeda tau panrita, ijabu dua arba'ina yauman mania. Iyako meko itarima doammu, 40 essona, 40 wenninna, aja murubai. Iyako sining millau sapeda, sapeda millau gangka 40 essona. Pak, mega to tu tau sining millau sapeda, Salasa millau motor, Araba millau oto. Namo malaeka e mapeddi ulu to. Asengaga je nacinna iye. Kiro, jadi makkeda ko millau doang ko sidina. Aja na mega ladde rupanna. Bettuanna wedding sa millau maega asalamakeng. Tapi iya ko waramparang aja na mega ladde. Aja makkaletto anu po macinna to anu macinna to aja. Sidina. Iyanaro mupannennungeng pada je ko engka ana'ta to, motoki melone, "Ma, belikan ka sepeda." Sana rewaki pole kantoro, "Ma, ma, belikan ka mobil-mobil." Sana mesiki jokka, "Ma, belikan ka tembak-tembak." Mesiki jokka bajanna, "Ma, belikan ka celana." Aga yelliangi, palingan es krim. Namekko, tapi ko engka ana'ta, motoki, "Ma, belikan ka sepeda." Meki lo kantoro, "Ma, ingat belikan ka sepeda." Engka kirewa, "Ada miga sepedaku, Mama?" Mesiki matinro, "Ma, belikan ka sepeda." Siminggu mi tuli makkeda ana'ta, "Belikan ka sepeda." Iya ko engka dita pasti telliangang. Nasaba tuli iya metoro nacinnai, namo atae ko mangillau lao ri puanna makototi, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Macinna tongengngi hatakku e." Iyanatu nakkeda ayat, "Wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an." Engka cappa'na. Utarimai paddoangenna tau mangillau doangnge, iza da'an, ko mangillau doang mui. Pekko yaseng? Kagape tau millau doang de nangillau doang. Iyanaro na yasengnge tau mangillau de nangillau doang, nillaui sapeda, bajanna motoro, bajanna oto, millau si menre jabatanna, mau makkeda mereka, "Ai, tau ka kita-kita dia Puang, jabatan menjampangi." Itu. Ya, makkuami tu. Itu akal harapangenna ko tau panrita e. Iya, ko sirupa mi tillau. Iyanatu nakkeda gurutta. Napagguruang ro, iyanatu ko ibacai, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Iyatu paddoangengnge, paddoangeng lobbang, de gesa'na tu. Leppakko liseri, aja mupalabba bawangi. Liseriwi. Apa iyatu paddoangengnge empa yaseng doa sapu jagat, apa sininna ise'na lino wedding manemmu mupatama. Tapi patamai, aja muite-ite laba. Rabbana atina fid dunya hasanah. Deceng aganna lino macinnai. Illauni okkoro, leppanno cinampa muliseri. Wa fil akhirati hasanah. Illaui iyaro na millauwe nancaji deceng ko esso ri monri. Wa qina azabannar. Aja tapagessaika api neraka gara-gara iya willauwe. Iyanatu nakkeda tau panrita, muisseppi bedakangngi kega aju, kega awara, kega awu, nappa ko wedding makkeda millau doang. Iyatu namassu. Cuma demi najelaskan ya, Pak, masekkei. Napattareka kassa. Naseng iyatu yasengnge doanna, aja deni palaba bawang, iliseri pa. Nah, iyanatu namassu, "Rabbana atina fid dunya hasanah." Leppanni, illauni. Iya ko oto, tillaui okkoro. Sapeda, tillaui. Iyatu ampai ko berhubungan badangngi tauwe, isuroi leppi limanna makkunraie pada tau maddakkae, naponrese lima taunna, napattulekkengngi liba abiona aroanewe, nappa napajjello limanna menre, narekko iyalengngi nyameng nabaca iyatu, "Rabbana atina fid dunya hasanah," illauni. Iyako bupati, illaui okko tu. Insinyur okko matitu illau. Parampo okko matitu illau. Nah, idi mani. Nah, makkuami tu. Tapahamu iyaro to? Ah, iyanatu nakkeda tau panrita, iyatu doangnge nak magampang, tale'nami paddoangengnge marejjing. Nah, itu. Jadi, ko mudah-mudahan kayak magampang, mudah-mudahan tapaham. Pak, iya ria napagguruang gurutta ro. Makkeda itu paddoangengnge nak, iye lobba tu iye. Rabbana atina fid dunya hasanah. Jaji mendari tu toli-toli ko engka tau baca, nengka tau pasiterru-terrui kada de napahangi. Nakkeda, "Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar." Walhamdulillah. Al-Fatihah. Ai, tau de napahangi. Iyanatu nakkeda guru tau, laba bawangi de naliseri. Nah, itu. Jadi, napattareka tauwe, Pak. 2 taungngi mattareka, depa nialengngi. Maupa ki di wenni malolongeng. Mudah-mudahan bisa diamalkan itu. Kemudian, iyaronna aga naseng Nabi Musa. Kadde nengka nasiruntu Puang Allah Ta'ala. Iyanaro akkalenna Nabi Musa, nasuro Nabitta mallo lisu. Na degaga untunna Nabi Musa ko sempajangnge ko kurangi. Degaga. Na tennia umma'na isuro jami, umma'na mi Nabitta. Mape nakkeda enre ko melo ikurang. Nasaba iya ko menre i Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala, narewa siruntu Nabi Musa, engka mopi nurna Puang Allah Ta'ala ko Nabitta. Sehingga makkeda Nabi Musa melona no Nabitta, Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah. Iyanatu nakkeda tau panrita, nigi-nigi ko tudangi pakkatobba ku mimbara untuk male katobba kedua, na lima atauwe ipake itaroi okko aroe sebelah kiri, itenre'i okkoro, nappa ibaca Ahmad Ruhullah, Muhammad Habibullah, maka iyatu tau matu itanrai Nabitta ko suri monri. Langsung itanrai iyatu. Nah, itu doa yang dibaca ketika khatib duduk di atas mimbar untuk mengambil khutbah kedua. Tapalani? Hah? Depa? Makunru-kunru to, dibela. Ahmad, yasengnge Ahmad Nurun Muhammad. Iya matotu yaseng rahasia, iya mato ambo'na ruwe, iya matotu yaseng sempajang. Ya? Jaji sempajang iya mato, Ahmad iya mato, ambo'na ruwe iya mato, rahasia iya mato, Nurun Muhammad iya mato. Apa iyatu Nurun Muhammad ambo'na ruwe. Makanya itu isalawaki dua rupa. Nabitta jaji okko Makkah makkedaki, "Allahumma sholli ala Muhammad." Iya ko iya engkai yolo napakengka Puang Allah Ta'ala dulu, de'napa nipancaji sewwa-sewwae, yasengngi Nurun Muhammad, salawa'na makkedami, "Sallallahu ala Muhammad." Sisala tu. Ke bedana. Jadi, iya ko nurna Nabitta tasalawaki, akkadaki, "Sallallahu ala Muhammad." Iyana tiaseng salawat Nuru Muhammad. Tapi engka pabbukkana. Sebelum isalawaki Nuru Muhammad, laibukkai. Aga pabbukkana? "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Iya matotu nabaca tauwe narekko cia matinro matanna. Iya nengka tau cia matinro matanna duangngesso ni cia matinro, suro baca iyatu. Matinro. Nasaba iya ko rahasiana matinro iyatu. Aja nanre pabbura. Manre obat tidur de na matinro matanna, kecuali puraki minum kopi, de na matinro mata itu. Ko tau de sisala. Ah, tapi gurutta biasa napagguru. Sebelum minum kopi, attettukengngi lillamu, bacangngi salawa, nappa muemme. Nappa mubaca Fatihah, pacurui kanukummu kutu kopie, nappa muinung. De naruba iyatu makkeda de napatinroko de, napatinroko iyatu. Dega pengarunna. Magi na kanukue ipacuru, olina Nabi Adam ye. Jadi iyatu olina Nabi Adam, iya kanukue nappa manareng. Isininna tu olina Nabi Adam kanuku maneng. De metto na to inamo, Pak. Iyanatu napake paddare'e, paggalungnge. Iya ko ceaki nanre ulla tanetta-tanetta, iyanatu nakkeda olina Nabi Adam mupake mattaneng. Minungngi wae pella namitauki kongka racunna, tapacurui kanukutta laggatu racunna. Iya kongka aga-aga pura naliseri tae, kanukutta tapacuru, taddettu. Iya kongka wae mitauki makkeda detto gaga-aga nune makkasolangi, kanukutta tapacuru, taddengi iyatu. Iyanatu napake tau matotta riolo, ko melo'i minung, napacuru'i kanukunna ko wae pellae, nappa minung. Saba' legga memetto mosona iyatu gagae kongka kotu. Nah, itu. Tu paddissengenna tau panrita. Iyapo medi makkeda carepai iyatu, de napahang. Itu ilmunya. Kemudian, noi Nabitta matteru massempajangi Nabitta ko lino duangngesso yonro. Hari pertama ituntun, "Muhammad, tamai subue." Jaji tuli pammula wettu mi podangngi, tamai subue, tamai loroe, tamai assarae, tamai mangaribie. Jadi iyaro Nabitta, iyamiro nala patokang. Makkeda iya nammompo pajarangnge tamai subue. Iya naubba matanna essoe, cappui wettunna subue. Iya na malliwenna ajo-ajoe polo ku jujunna, malliwenni mata essoe cedde, tamai loroe tu. Iya na malampe na bayanganna bandae na bandana, tamai assarae. Iya na labu maneng matanna essoe, tamai mangaribie. Iya ko taddengngi bayangan merae, tamai issae. Narekko mompoi pajaru kasip, iyatu tettongnge mapute makkua de nalappa, tettommi berarti cappuni wettunna subue. Nasaba tamani wettu sahara. Makkedaki di imsak. Nah. To, okko Indonesia, tania Arab Saudi, ko Arab Saudi imsak, tamai tu subuh. Iya ko logi imsak, engkau pa 10 menne. Jaji iya tu iya, Pak, ko ramalangi, iya pa wanre subuh ko imsak i. Pas imsak, saya makan sahur. Nasaba iyaro makan sahur e, cappa'na memetto. Pak, makkedami Puang Allah Ta'ala, "Wa bil azhari hum yastaghfirun." Di waktu sahara, hendaknya kalian beristighfar. Tiga sahara, sekitar 15 menit sebelum subuh. Magini yaseng sahara, iyanatu to makkeda makan sahur, makan di waktu sahara. Ika mabbicara ogi ni di makkeda makan sahur, padahal basara. Iya ko makkedai sahara, itu waktu sebelum masuk subuh. Cedde okoro. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Akhirkan sahurmu." Bettuangenna, kalau mau sahur, terakhir pi. Detik-detik terakhirnya. Makanya itu iya, Pak, iyana imsak, nappaka manre subuh. Tapi manre moka sebelumna. Tette 4, manre ka nanre, tapi de uniakangi makan sahur, manre bamma. Ah, iyana imsak, malaka karoma sibawa air putih. Niatkan sahur, dapat sunnah waktunya, sekaligus dapat sunnah makan sahurnya. Nah, makkiro. Jadi, idi mani makanja, Pak, magampa. Iya mi ko nappaki memmanre, wai macipi wettu e. Magi Indonesia e napisai waktu imsaknya 10 menit dengan Saudi. Iya ko Saudi nakkeda imsak, tamatui subuh itu. Magi Indonesia de, naissa tau panrita makkeda macapa tau Indonesia e. Imsak ni tuli mopa tambai nanrena. Nah, itu jadi nalengi jada 10 menne. Lampu kuning. Nah, itu. Kenri mala dalele, makkedai Nabitta, iya ko bangi Bilal, wedding mopo manre. Iya mi ko bangi Ummi Maktum, pappisaui manrewe. Berarti azannya Bilal, itulah waktu imsak. Iya ko azannya Ummi Maktum, itulah waktu subuh. Nah, iyanaro nala dasar tau panrita. Engka dalelena, Pak, dena dega dalelena. Engka, cuma ero tau panrita demi napodangi makkeda bammi, wedding mopa tu manre te ko imsai. Mage supaya marippai. Iya si mega muba makkokko, mana dalilnya? Mana hadisnya? Mana ayatnya? Sappai. Ane di musuro. Ini. Alena de nappui na idi napakacio-cio to pamala saulu. Makkeda mapi ni acara ma, iyaro idi paccaramae, Pak, de namungki acara makko de gaga dalele ibaca. Makko titu tau panritae riolo, de namungki nappallebbangeng narekko de gaga dalelena. Yopo namonri tappa iyaro nasappa. Magi de nakkeda tau panritae biasa, mana dalilnya? Nasaba naisseng makkeda tennia tugasna pakkampongnge masyaraka'e sappa dalele, tugasnya mengamalkan amaliyah. Apa iya ko alena isuro sappa dalele, salani tu aggalungenna. Jaji aggalung no muassempajang, aja na musappa dalele, apa namo muruntu dalele, salah paham siko matu. Apa de mupahangi kaidana yasengnge dalele. Iya po mega makkokkoe nasakki hadesana, naruntu'na tappa namamalottong, oh, makki hadesae. De na najamai. Tacobani gare bukai hadesae. Makkeda Nabitta, "Janganlah engkau buang air kecil dan buang air besar menghadap ke Ka'bah, tapi menghadaplah ke barat atau ke timur." Magani. Yattengi teme jamba mangolo ko Ka'bah e, nasuroki Nabitta mangolo wattang siba mangolo timoreng. Nakkeda naiya siseng natu. Iyaro haddesa e napau Nabitta kui Madinah, rijanna Mekkah. Jadi, iya ko teks naibaca, malasa uluni. Ih, naiwattangi, cocokni de nakko Indonesia napau Nabitta. Makanya ulama menafsirkan hadis itu hanya mengatakan, "Janganlah menghadap dan membelakangi Ka'bah ketika buang hajat." Nakenna manenni. Itu, namakkuami tu, Pak, Bu. Jaji, de tu naiya manenna dalelewe teppai bacana makkeda, melona iya mamalotto tau pusa naiya tu. Pada mije tu ko bottingnge, engka pannasu bembe, engka pannasu sambala goreng, engka pannasu nasu buku. Iko tau polewe anre bawani jaji. Aja namu akkutanangi makkeda, "Ke paggamina?" Tennia urusammu, urusanna jennang iyaro. Makitu, jania tokko agamae engka tu jennang. Kega ulama yang jadi, karena dia yang harus natepat terette. Oh iya, iya, iya. Iya tu idi, iya idi ustaz e bangsanaku ya, Pak, tenniaka pannasu. Aga pale pangantara anre, Mak. Itu. Ya kumparotesi makkeda, mapejjei. Acai ripannasu tenna iya, wantara mia. Makanya itu saya tidak punya pendapat. Saya selalu menyampaikan, ulama ini mengatakan begini, ulama ini mengatakan begini. Magai, nasaba iyaro tau panritae polokkiro nakaji, nappa napassu, idi ustaz e bangsanaku e, lau palette maniaro. Jadi iya tu iya pappalettu ma, kega saga gunana, pappada ko warkope, engka tu pangaka-ngaka wae pella, makkuami tu tugasku iya. Gitu. Iya ko engka parotes ka engka kitta'na. Lo numbuka, iya naru mempodang kada. Tanai ni ero, aja nenek mutanai. Makitu. Jadi iya ko engka to tuli sappa dalele, Pak, tapodai kada iko sappa. Pada tapi de to gaga ko di. Pak, maka je ga tau, Pak, nappai tellungesso magguru agama. Tappa dalele maneng nasappa, napasala manengngi jamae. Makkeda iya tu tau panritana bid'ah maneng. Wah, tau ilaknat maneng. Magai, mammeraja mammaulu. Kene ilaknat i gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, de namungkin mancaji walli. Iya manna ro tita, Pak. Makkeda iya ko mammaulu ite, mammeraja ite pelaku bid'ah. Lai cecca ko Puang Allah Taala. Na iya gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle lettu Manado mammaulu. Lettu Manado mammaulu. Ketu kissana gurutta lo mammaulu ko Manado. Naleppo jukkawa kappalae, nasebbo. Lari tama wae, makkaluppa-luppakanni tauwe melo lo mala palampu, makkeda gurutta, "Aja mu mukedo." Sarubannami nagetta gurutta naddemperengngi lokoro kappala sebboe tattutu. Padahal naddempereng pole laleng. Lettu i Manado, napano maneng itai baranna, nale sarubanna gurutta nasaleppangi, de namarica, nappai tama wae. Coba, itu ko walli. Engka bungo ko pae, lao ka maki siwa, engka ko tu monrina pasae Masjid Jamiatul Khairiyah senna. Engka bungo ko tu macawe pole koro. Iyaro bunge de nengka nalai te waena, pa maluccai waena, macella waena, mapejje. Laowi gurutta koro nammiccuimi bawang, natutui, nasaba baja pi muala waena. Lettu iya essoe macinno waena, tadde pejjena. Miccu putena mi tau panritae. Itu barakka'na, Pak. Iya kene ilaknati gurutta, Pak, mammaulu mammeraja, de namungkin aleka istimewa makkoro. Tacobani gare sappa ero tu makkeda bid'ah, engka ga tau panritana aleka karama. De gaga. Jadi kega nataseng tau salama. Okko mani ro makkita di rakyat, aja takacucu, Pak. Makkeda engkana tagattuni sulara'na, maboloni dinrona, malampeni janggo'na, makkeda uja nakapa tongeng. De, de to, Pak, de wakkeda sala iyaro, de. Kebetulan mi de wajjanggo. Tapi iya ko iyami ro naseng sunna, makkeda iyami naseng sunna ko tagattung sulara'e, mabolo linroe na loro janggo'e, aja, salaki. Megani tu, Pak, makkokkoe de namelo mancaji makmum ko idi, de namelo. De namelo maccio. Iyana to massempajang, de namelo, nalebbire massebboe. Massempajang cadidi mi ko tengana tau ega. De metto namelo dapiki katabbere pammulang, nasaba ididi iya ko menre ustaz ta maccarama, de namelo mangkalingai. Apa engka metto i dokteringangi makkeda iya ko monro ko tudang, wedding ko madosa. Iya ko madde ko dua palamu lolongeng. Iya metto ti podangi. Karena kau menjauhi ahli bidah. Tidak duduk bersama ahli bidah, berarti dua palamu lolongeng. Makanya tu ko engka ustaz tolli na de nasicocok, tappa madde. Magi nadde, Pak? Nasaba menganggap bahwa madosai ko monroi. Iya napaham makepa, iya napamusui sellengnge matu. Namega po tau de namainga. De namainga. Dilupakan oleh Allah. Nasaba hidayah memang topa. Jadi iya ko iya apa aja mota masussa. Itu yang pai ko engka nu ko aja mota masussa, apa ngajamuki illau muki matteru. Itu butuh hidayah. Kemudian, upatterui. 5 meni menne. 5 meni menne. Jadi iyaro sempajangnge, Pak, makkedaka onna magi wakkeda Nuru Muhammad, rahasia, iya matu iya sempajang. Makkuye. Ko pattareka. Tareka jolo, ah. Iya ko tettongngi makkedai alipu. Iya ko roko ite ko sempajangnge hurupu ha. Ketu ha makko to. Iya ko suju hurupu dal, iya ko tudang hurupu mim. Ndo? Modele'na watakkalewe to. Iya ko tettongngi alipu, iya ko roko hurupu ha, iya ko suju hurupu mim, iya ko tudang hurupu dal. Aga okina? Ahmad. Ento? Iyanaro yaseng Nuru Muhammad, iyanatu nakkeda, yasengnge sempajang Nuru Muhammad. Iya ku ipabbicara lahireng yasengnge sempajang tau. Jadi iya ko engka tau de nassempajang, tania tau iyatu. Ento? Iya. Jadi iyatu yasengnge sempajang tau. Iyanatu nakkeda Nabitta, assempajang mokko nasaba utanrai tu ummakku matu narekko sempajanna. Bettuanganna iyami tu utanrai ko massempajangngi. Nasaba iya memang toro Ahmad, iyanatu sempajang. Iyanatu nakkeda Nabitta je tu. Mape nakkeda Muhammad, ulue mim, aroe hurupu ha, pinggule hurupu mim, ajewe hurupu dal, iyatu ko liu ite tita nigare ulunna, mim, ha, mim, dal, ajena, makkedai Muhammad, iyanatu nakkeda pattarekae, Ahmad sempajang, Muhammad massempajang. Apa roko suju watakkalewe, Ahmad iyanatu sempajang. Nakkeda, aga yaseng, engka to tau baca itu. Watakkaleku pangolo ri Baitullah, nyawaku pangolo ri Baitul Ma'mur. Ahmad sempajang, Muhammad massempajang, Nuru Muhammad la ilaha illallah. Allah, tau pusa ko engka baca iyatu. Deni baca, de. Jadi, tapahang. Kemudian, degaga pa ibadah diterima langsung kecuali sempajang. Iya puasa, iya palolongemmo. Iya haji, iya palolongeng. Pa sere'na sopa engka tau mapprotes, iyatu sitongenna haji, pa hadiah mi. Balanda e tomi tu malengi. Jadi itu ko engka tau yale galar haji, hadiahna Balanda itu. Iya. Balanda ni tu maberengi, Pak, galar itu haji itu. Balanda. Makanya itu te ko Makka dega galar hajinna. Degaga, ko Malaysia engka, tapi ogi mi ko tu. Iya mato pole ko mai. Makkeda maneng ke Balanda, makkuiye. Iyaro Balandae naitai makkeda sininna tau polewe Makkah mewa maneng. Kiai Hasyim Asy'ari pole Makkah mewa. Kiai Ahmad Dahlan mewa. Sininna tau polewe Makkah magi nacai parenta. Namata-matai. Supaya irissengi makkeda kega pole Makkah, alengi gelar haji. Supaya irisseng tanraiwi. Apa iya ko to melo, Pak, male manengi gelar tau pura makkasiwiang, aja na haji bawang, iyana pura massempajang to lipa sholat. Iyana pura mappasu sakka to lipa sakat. Iyana pura mappuasa to lipa saum. Iyana pura massempajang, oh, lipa sempajang, pak sholat, makkoro, pak haji ko hajiwi, pak sakat ko pura mappasu sakka. Pak, engka makitu. Ko meki molli maneng itu, magi pe na haji mi bawang iteppu. Made niolli pak sholat, made niolli pak sakat. Nasaba memang orang Belanda mamata-mata itu. Mega apa tu tau tersinggung ko dega hajinna? Ko engka undanganna na dega hajinna, nasedde udah. Nanjo nanaseng nacapa de nauki hajiku. Makkuiye. Engka pasenna gurutta. Makkeda aja na muassongko haji ko de muhaji. Hargaiwi kasi aro tomatoae, nabalu galunna, nabalu dara'na, nakkaresoi nappa menre Mekkah. Iye. Iyanatu nangka biasa makkeda nangka haji nalegga songko cepo'na ko de nagenna 40 essona batali hajinna. Haddese'na mi pa haji iyatu. Tania haddese'na Nabitta. Jadi iyaro songko haji napake sebagai penghargaan makkeda poleni passukkui agamae. Aja na iko de muhaji masongko haji topa. 5000 mi ongkoso mupassu mupakeni. Aja, majai nyawane tu tomatoe nabalu e dara'na nabalu pangempanna nappa jokka. Iko de gaga modala mupassu. Itu, jaji hargaiwi kasi hargaiwi. Itu. Enaro itu ampai de nangka masongko haji. Itu. Akiro jadi tahargaiwi cede. Pak makapo te ganana cede-cede tappa masongko haji ni. Wah, itu aja hargaiwi. Makanya itu tomatoa we kombo gampang mupasang-pasang. Iya cappu daraku 3 hetto taddena. Galukku seko hetto nappa menre kasi usau sungakku. Nappa ujujung iya songko pute iya manati ko mupasa bawammi. Iyanatu jagaiwi perasaanna. Begitulah adab kita menghargai orang yang telah menunaikan ibadah haji. Jadi aja tatersinggungi di haji, makkedaka hadiahna Belanda ya. Aja. De, makkuitu ceritana nengka. Makanya itu Abdurrahman As-Sudais, Pak, imanna Mekah, tau-tau haji, tapi de gaga haji. Makkedami tu Syekh Abdurrahman As-Sudais. Tidak ada Syekh Al-Hajj Abdurrahman As-Sudais. Ya ke Indonesia, hajjah poh. Tega. Ya na dega hajjana, koe. De na cocok. Apa makanja aja haji ku Indonesia. Magai, okku yolona sarapoe tudang. Okku yolona bosarae, sese kecede puaji poh. Nappai makkatenni sabu aja nani di mabissa penne puaji, kamu indo upa aja nani indo upa si maremme. Tapi de to kako ko to. Iya. Jadi mapparingerrang ya. Makkuitu. Kemudian, iya nonna makkeda magi na de niappalaloang, Pak. Hajjie nappalaloang Puang Allah Ta'ala, sekkae nappalaloang melalui malaika, puasae nappalaloang Puang Allah Ta'ala, sempajangnge itarima langsung. Ternyata degaga ibadah ki lalenna sempajangnge wedding yappatolang, kecuali, istilahnya degaga ibadah ki lalenna sempajangnge, selain sholat yang bisa digantikan. De metto gaga, Pak. Iya sekkae, wedding tenne dijamai, ongka ana'ta makkeda apa wajarangngi, de namarigaga. Mappuasae, weddingngi tolai. Tiddi asenna, atau de tolle jamai, mateki, nengka puasata de naselesai, alengngi ana'ta naiya jamai, namanya qada puasa. De tulle menre Mekka, Pak, matoni, tapi engka dita, talengngi ana'ta, namanya badal haji, alena hajiangengngi. Lolongengngi pahala haji, tapi de tenre Mekka. Kiasa badal haji. Wedding yappalaloang, wedding tauwe jamangngi, tapi engka ciddi de nawedding. Kega sempajang. Makke Nabitta, ko de mulle tettongngi liuko. Iya ko de mulle liu, isyarat mupake. Ko de mulle tettongngi tudang, ko de mulle tudangngi liuko, de mulle liu, isyarat mupake. Iyana de namulle isyarat, olini pu imang massempajangekko. Pak makkappo memang toni tu. Makkomi tu. Nappani degaga yaseng makkeda kene manyamengi makkeda wedding te pajama maka sanyameng, ipodang mani babbainewe, makkeda lono massempajang loro, kedua mupatujui ka cica meka lao galungnge iya. De na cocok. Tette idi pajamai. Makkeda iya ko musalaiwi tolaiwi, iko tolaiwi kenro-kenro mudapi, iyanatu nangka yaseng qadaan. Ko massempajang mangaribi ko naissani, bangissani te na depa muassempajang mangaribi. Akkadana usolli farda salatil maghribi, salasa rakatin mustaqbilal kiblati qadaan lillahi ta'ala. Nasaba taniana wettunna, iya ko makkedaki adaan pada waktunya. Iya ko qadaan tania wettunna. Kedede wisseng mabbasa Arab, Pak Ustaz? Abicara gini, wakkate massempajang mangaribi ko menissai ujami Puang, Allahu Akbar. Maka gampang. Engka ga tau de nasempajang oko, Pak. Nasaba de nissengi bacana. Lau paggurui sempajang kaminang magampangnge. Iya ko meki massempajang, iya batapalae. Allahu Akbar, Fatihah, syahada, salawat, bere selleng. Tapalamu iyaro. Iyanaro batapala. Allahu Akbar, Fatihah, syahada, salawat, bere selleng. Iya tapala iya limae assempajanni. Magai selain dari itu sunnah. Baca, iya ko gerakan wajib. Allahu Akbar, takbiratul ihram itu wajib. Bacaan doa iftitah itu sunnah. Fatihah yang wajib. Bahkan Imam Tasyafi'i makkeda, iya ko purai mubaca Fatihah cicang, na ciddimi muapala, Fatihah mi bawa, pagenne kedua. Iya pammulangnge wajib, kedua sunnah. Tegere. Iyanaro moling. Nappa ko roko, Allahu Akbar. De muapalai subhana rabbiyal azim, aja na mubacai. Roko bawang na mumaringerrang, apa roko e mi wajib, bacana sunnah. Tokko pole roko'e wajib, bacana sunnah. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du, atau Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan thayyiba. Itu sunnah mi. Sujud, subhana rabbiyal a'la, sunnah bacana. Wajib sujuki. Yang penting sujud ni, iyanatu essani wajibna. Tapi iya ko dega tabaca, tetap yessa. Nasaba sunnah mi bacana. Duduk di antara dua sujud itu wajib, bacana sunnah. Rabbi ghafirli warhamni wajaburni, sunnah mi iyatu. Sujue kedua wajib, mattahayya pammulangnge sunnah, tahayya kedua mi wajib. Okki lalenna tahayya e dua mi wajib, syahada mi na salawa. Iya ko de tapale attahayyatul mubarakatu salawatu, akkeda bani, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah. Selesai ni. Na iyamitu wajib. Jaji, iya ko engka tau de nassempajang nasaba de napalai bacana, iya bawang na limae tapalai. Iya tapala iya limae assempajanni. Makkeda de sia wissengi sianraka loroe, lao bani mabbere jama. Iya ko de tissengi nia nakkeda bani wakkattai maccori sempajanna jamae Pu Imang, Allahu Akbar. Makani gampang iya tu. Iya ko de mopa tissengi ero iya nakampa na Pu Imang kampa toni. Accio bawani maneng kamana. Maka lomo. Maka gampang. Aga piala satta de tassempajang. Na de gaccau gampangi, Pak. Makkeda aga napi ubaca, Pak Ustaz, ko roko kana de gaga apala. Roko bawani taringerra lao ri Puang Allah Taala. Iya ko meki mattokangi ati akkeda bani idi mani Puang, idi mani Puang, idi mani Puang. Sami Allahu liman hamid. De na marigaga. Yang penting de tapalla-palangi. Onro gampanna yasengnge sempajang. Iyami ko meki baca manengngi sunnana malampe. Makanya meki passukui sempajatta apala manengngi. Tapi iya ko mabbilang essai, yang penting tabaca iyaro essani. Kan makkuami tu. Idi maka gampang tu, Pak. Aja nane tu tangkalinga makkada rutuna bella linrona dega nalolonga teko deni sengi-sengi sempajang. Rata-rata tau mabbicara make tu tau dena sempajang sappami poli. Ga gitu. Namolina de to napahang. Makkeda gurutta Kali Sidenreng, ko engka tau makkeda, makkada ro tumbal alinrom dega mulolongeng, podangi makkeda tania gape palolongeng ko engka na bellang. Engka na tu ko engka daripada. Itu mappa makkeda gurutta Kali Sidenreng, itimbang maka paena tanri timbang anu de. Ya ko engka mujameng kai taji, ko dega mujameng dega itajang. Ya ko engka kepala desa dega laporanna tetap langsung itikka, ko engka laporanna engka mui paressa. Kan magampang to, ya ko pura jama makkeda makotomi tu kasi kemampuakku po, ibantu nyoko nabitta. Iyo, poko dega mujama, makkeda malaika, "Wah, terrunnu de metto aga mupigau." Selesai urusan. Yang penting maka kerjakanlah sesuai kemampuan, semaksimal mungkin kemampuan kita. Puang Allah Ta'ala siba nabitta matu passukureng ibadata. Makanya engka aseng sempajang sunnah, sempajang pattempele, menutupi kekurangannya, menutupi kekurangannya. Ya, ja sempajang sunnah ki, ko puraki massempajang perlu. Aja assalamualaikum, assalamualaikum, lupa ni masuk. Pak, kamento pabbere jama makkotu kama pita naluppa tama, purana mabbere selleng meng luppa na massu mangolo saliwa memang ni sandala'na. Anak macone bellisi iyatu. De to gaga koe. Oh iya, alhamdulillah. Makanya sempajang sunna kia, jamai sempajang sunna. Magai, iyanatu pattutu'na kekuranganna sempajang parellue. Tapi engka tu tau masessa matu, Pak. Iya nengka tau iya miko malleppa ita nengka, iya tu tau liwa peddina ulunna matu. Apa magai? Engka pattempele'na de gaga wedding natempele. Sessa pa matu iya tu. Appalanna mi bassa sempajang allepperenna tuli nawiccang. Maka aja tu naseng pattempele, awe tempele naseng de gaga. Iya natu tau masessa ladde. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk doanya gurutta. Iya. Tabe. Langsung. Tabe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk keberkahan acara kita pada malam hari ini, mari kita sama-sama berdoa, memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga ada berkahnya dari awal sampai terakhir pada malam hari ini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Allahumma iftah lana hikmataka wa ansyur alaina min khazain rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman mubarakan aminin. Ya Allah, jadikanlah pertemuan kami pada malam hari ini di masjid yang berkah ini pertemuan Engkau rahmati dan Engkau ridhoi. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Ya Allah, jadikanlah seluruh kegiatan kami pada malam hari ini berjalan dengan sukses, jauhkanlah dari segala kesia-siaan. Allahumma la tada' lana dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la dainan illa qadaitah, wa la maridan illa syafaitah. Ya Allah, kami mohon kepadamu, ya Allah, jangan Kau biarkan kami meninggalkan tempat ini kecuali yang susah Engkau berikan jalan keluar, ya Allah. Yang sakit Engkau sembuhkan, ya Allah. Yang banyak utangnya Engkau berikan jalan keluar untuk membayarkan utangnya, ya Allah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi' lana min amrina rasyada. Allahumma, Allahumma, Allahumma dafa'anna al-ghala wal bala wal waba wal fahsya wal munkar was suyufal mukhtalifah was syada'ida wal mihan ma zahara minha ma batan min baladina hadza khassah wa min buldanil muslimina ammah innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Acara selanjutnya, istirahat dan penutup. Dengan berakhirnya acara istirahat nanti, maka selesai pula seluruh rangkaian acara kita pada malam ini. Dengan mengajak hadirin hadirat membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih yang sudah menonton. Insya Allah kita live kembali setelah salat subuh. Jangan. Baru-baru. Tapi na masih sana ada lain. Pas nanti dia. Aga cenanna, cenanna. Aga cenanna. Aga cenanna. Marhaban. Kalau ini apa ya? Saya di Amerika, sekali nonton ceramah, kalau sudah sholat subuh. Mabela pala tu, iya. Pak Guru nih, Kak, kalau begitu, kasih batasan tanganku yang kau pakai. Jadi, pegang yang memperdagangkan yang solo, tama tak ketemu masuk. Oh, biar campak nang tadi masuk. Tahu-tahu mana sih? Maka, oh, begitu, Kak, itu. Apa yang udah terus? Kenapa pas? Kan begitu. Jadi, nanya, ya, Rome, nanya, terus, jadi, tapi kalau apa, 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 apa. Jadi, itu, nah, anu, nah, kalau apa, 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 itu. Iya, jadi, tadi aku lima. Apa, apa, ini, nah, itu, biar campak, apa, apa, tadi masuk. Apa, apa, apa. Matu pi witai. Waduh, mau palette, mau palette. Ya. Baik, kita mau wawancarai dulu salah satu BKMT. Penonton terbaik, penonton terbaik, tabe. Bagaimana? Bagaimana pendapatnya tentang acara Isra Mi'raj malam ini? Luar biasa siaran langsungnya. Masjid Pajar Tete Aji is the best. Luar biasa, teh. Ketua panitia, ketua panitia. Wih, mana sini, Le? Oh, 300. Ami balu. Serega, serega. Ini mertua. Ketua, satu patah kata dari Ketua Fatayat NU Kabupaten Sidrap. Luar biasa. Satu kata untuk acara malam ini sangat luar biasa. Dihadiri oleh dai kondang kita, Ketua PCNU Kabupaten Sidenreng Rappang. Dan ditutup dengan doa yang sangat indah oleh Bapak Ustadz kita, Mustafa. Iya, alhamdulillah. Iya, mudah-mudahan channel ini tetap jaya, insya Allah. Amin. Restu, restu. Ketua panitia, ketua panitia. Pak Ketua, restu. Ya, kita dengarkan dulu sepatah kata dari ketua panitia. Hei. Hei, engka apa, Bro? Sesi foto-foto. Kia gini nai buku tadi. Tadi. Ya, sepatah kata dari Ketua MWC NU Tellu Limpoe. Silakan, Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pemirsa Fajar TV yang telah meluangkan waktunya menonton dan menyaksikan secara langsung acara peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dilaksanakan oleh pengurus Masjid Ar-Raudah, Kelurahan Arateng, Kecamatan Tellu Limpoe. Semoga channel Fajar semakin sukses, semakin jaya di udara. Insya Allah akan memberikan keberkahan kepada seluruh umat, khususnya kepada warga Nahdlatul Ulama di Kecamatan Tellu Limpoe. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih, Ustaz. Di mana? Magu itu kemampuan ini. Anu, Fajar organisator. 100. 350, 350. Saya kita di kelurahan juga itu. 350. Dari Makassar dia, Pak. Wih, Malaysia, Pak. Malaysia. Tembus Malaysia. Kena yang kurang Malaysia hadir. Wah. Banjarmasin. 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 Subhanallah. Malaysia. Mega napa? 300 kena, 300, Pak. Jadi. Motor berta. Mau pakai teman? Cari matu. Mana? Oh, cari matu. Mana sama cari? Lima pamula. Jadi, marhaba, marhaba, marhaba. Semangat, Bang. Sayang ini penonton. Dia apa yang nasalai, dia apa yang nasalai kamera? Rauda. Mage, ewa, ewa, cari PLN batu-batu. Cinta dua, bini na to, mesti bawa. Konsisten. Kita wawancara dulu salah satu artis terkenal di Kabupaten Sidrap. Ya, beliau merupakan perintis Muhlisin Channel. Ya. Silakan. Ya, terima kasih sudah dipoto dan di-syuting. Ya, untuk Fajar Channel tetap jaya dan semoga Fajar Channel ini ke depannya banyak penontonnya, banyak semuanya. Pokoknya ya seperti itulah. Dan saya ini punya channel juga pribadi, tapi nanti akan berubah jadi Masjid Marhama Channel. Tadi penontonnya baru satu. Baru satu tadi penontonnya. Begitu memang kalau pemula, jangan mundur, jangan kendor, tetap semangat. Ya, mungkin seperti itu pemirsa. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapakku napa kamu, re? Bapakku napa kamu? 23 ji, Pak. 13, deng. 13 beda nih. Iya, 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 iya. Balik lah. Hah? Jangan demo gawat. Terima kasih banyak tuh. Nilai aku. Asal kata-kata jolo je dari ketua panitia. Tidak ada di mama. Masih pajar waktu. Masih ikutin Raji. Nanti Pak Ali. Anu na Arya, iro nang makamera. Oke. Biasa sih ini acara ya. Masih sele, balik. Iya, penuh biasa, ro. Pertemuan terakhir. Luar biasa. De, de lopat de, ko de nalol mata. Dosa bu mata nangi. Dia pegang apa, Pak? Dia pegang. Dia pernah kena? Belum, belum cukup 1.000. Belum cukup 1.000. 1.000 fanspage. Saya kira pengikut 200, Ji. 1.000 fanspage. Ada juga. Jamnya tuh sama aja. Urin biasa mompo, bisa mi dikirimkan anu, dikirimkan bintang. Napa jenazah? Napa jenazah siaga nissanna? Nonton Ibu Haji. Iya, iya. Ibu Haji, engka nangis lo datang. Laleng, Haji Sakki, wah. Makawata. Kolaka, Kolaka. Kolaka. Sulawesi Utara. Kalimantan. Tulis awal. Minum foto tertulis. Makkeda laporan kondisi jalan masuk ke Tete Aji. Kenangi, anu? Digaji ke sini, kantor-kantor tak. Nangis, nangis. Mafoto tangi, telepon. Lampu-lampu. Merubah sih. Oh, iya. Irma, nah, ini tetap direktur. Iya, iya. Wah, itulah apa tuh? Apa sih kata-kata nanya? Ini kan aku menang. Ayo, Jero. Karena kami manusia biasa. Dan belum terbiasa dengan hal yang luar biasa. Wah, wah, wah. Itu nanti petinrik. Nah, kalau la Pamulis masuk, si mana sepenonton ku menang. Lettu na selesai sini mana sepenonton, makani tau nak kena. Harus saya kena ninggal. Ini kapan? Namero. Namero melo to missa makkeda kamu gelo teman. Dia kapan bagikan minumna? Nabagikan. Nah. Jauh tuh kasih kita. 350 na ya. Nih. Ah, dingin, dingin, dingin. Ayo pulang. Ini BKM tidak dadakan. Ilegal. Indro. Iya, langsung mana kiri kan? Masih mana kiri kan? Ko WA aku. Masa berani kacet kemani waktu tanah tanah. Ini nggak ceramah subuh ke rumah sakit Andreli. Oh. Oh, anu. Ramalang. Oh, oh. Masih mati. Berarti je usapar kan. Bola baja. Jadi masero langsung kaji made. Mesiro mau uka-uka. Mas Anto. Makasih Mas Anto. Oh iya, iya, iya. Bagaimana Pak Ketua? Bagaimana Pak Ketua? Pak Ketua mau dibangi. Ketua panitia, ketua panitia. Ketua panitia mau dibangi. Gerbang ini kota, mati lo host, host. Gak usah, sa di host boy. Si diba penonton. Warna udah. Aindo. Tuh, guys. Aku teh. Masih pajar itu, Bu. Tanya. Tanya. Tanya vlog nani. Tanya vlog na. Ah, sana makan di mana? Di mana kerja makan?